extraordinary years in life. Salamat Ginoo. Kaginitanan ng Diyos sa among gid pinapasalamatan sa ngalan sa Amay, sa Anak ug sa Banal nga Espiritu Santo. Happy birthday to you. Celebrant! Happy birthday to you. Celebrant! Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Yay! Happy birthday, Maricel! Yay! Happy birthday, Nine! O sige natin, dagra mo dyan. Lisa. Napongko ka lang, se. Pongko ka lang, se. Stay pa sa likod mo, se. Go na, go na. O, dyan lang, banda. O, sige. Picture, picture. Lisa, atras to. Ang birthday girl, ang birthday.